Akash Hyundai Birla Diphu along pen nanglitum aphan offer mate birta keme nangkevanpi do. Nangli offer kelongponji lake Exter, Venue, Nios pen kedanglok ke-ongdung agari. Anparta Akash Hyundai ningkan ingkoi kechok ning karong pen scratch and win offer sitame kepathu padoponji. Bangso offer along nangli kelongponji Nios, Exter, i20, Venue lapen akaprek kaprek agari. Lasi klardak alamthe kelongji aphan humri iknon Akash Hyundai Birla Diphu along. Lapen kachini pameji aphan la screen along kepaklangpon mobile number 8453944887 along humri iknon. Ilitum amei along kachophapon songja kehai atum sitame do. Si alangtum aphansi kechengsi pachini ikpo. Ante pini abangke jasemet pet kangpu amei, lasi sonsoni alam chethan pen si ilitum, kami kadokave asai sitame ilitum chepachonangpo. Si kechengsi ilitum ahin pen bangso asai along kachopha pen nangchetongdun akehai Sir Longsing Teron, Director of Center for Studies in Karbi Language and Culture. Si alangli Teron sangho sitame dak dai sai along anvang ik pen ilitum a-learner mate charli abang, riso ejang atum thengno pachini ji aphansi choningri-lo lapen Karbi poho pen ilitum karchuponji aphansi chohang. Adunthu pachinipon kepangtu labangke Karbi Lammet Amei, Nijang Karbi Anglong meiphu, Lammetpo Sarim Bey akehai, si alangliphan sitame chohang iklo. Nelitum ahin pen Karbi poho pen alangliphan karchuponji aphansi sai dengpon iklo. Adunthu ilitum along dolang Karbi Jutang Jubat Asong, the Karbi Cultural Society, KCS Central Committee klembangphu akehai Rensing Timung. Si alangliphan sitame mei kongchotai along vang pen ilitum poho pen karchulongji aphansi. Adunthu kopai keme pen chetongdo Karbi Lo Charli Asong Regional Committee klembangphu akehai Kumson Teron. Alangli sitame ong mei chotai along vang pen ilitum poho pen karchupon thulongji aphansi choningri. Puthot adusi pachiniji, labangke dak center along nanglitum faculty lo, thanbangphu, lasi alangli sitame, alangliphan sitame inut ardi dojit abangphu, lasi Karbi poho pen karchuponji aphansi neli pen choningri, si akehai Angbura Teron. Lammetpo lapen jutang chinghon KCS atiri abangphu lo. Lasi pini jasemet pet labangso amei along chetong charli abang mate learner do-an do-an sitame lapente chopha songja alohi kehai atum aphan sitame neli ahin pen bangso asai along chetongdun pen pini bangso asai kepachunpon longji avarsai ilitum cherap chetu ajok. Kadokave aphanta ning klarsa pen, ning aklong pen, ning samjin pen adap keme kardom pajir-iklo. Kardom. Si mei denglo neli. Si non dak Bamunpur College charlibang osomar atum pini mei kangpu alun kachesik duk si pu, lasi alangtum sitame vang pen bangso alun keparju pen nelitum amei kepangpu ponji aphansi neli pen choningri thulo. Kardom pinpo habe sarlar ove mi-an. Kardom dengkha o Karbi an. Kardom pinpo habe sarlar ove mi-an. Kardom diuri duhui dilunse. Kardom diuri duhui dilunse. Lunse pi uche pi klengdun klengsarpo an. Kardom dengkha o Karbi an. Kardom pinpo habe sarlar ove mi-an. Habe pinpo sarlar an. Pangchoi nong tomo choi-ik choi an. Basapi hemari pi an. Nangsik nong sangpet sangpun bangta. Mo non nangdok sarlang the an. Pangri non Karbi do-an aphan. Mo non nangdok sarlang the an. Pangri non Karbi do-an aphan. Kardom dengkha o Karbi an. Kardom pinpo habe sarlar ove mi-an. Lunse pi duhui di-an. Pi do-an. Lunse pi uche pi do-an. Pini ingduk non tiring. Sai non phan deng lampi. Inghun arve sai nangji. Sai non phan deng lampi. Inghun arve sai nangji. Kardom dengkha o Karbi an. Kardom pinpo habe sarlar ove mi-an. Klengdun klengsarpo do-an. Chevan non chengburu barlong. Karbi Anglong Jagi Anglong. Bang non pini jejar lonang. O kangkon nepi Karbi longri. Peham non pini mekri ningri. O kangkon nepi Karbi longri. Peham non pini mekri ningri. Kardom dengkha o Karbi an. Kardom pinpo habe sarlar ove mi-an. Kardom dengkha o Karbi an. Kardom pinpo habe sarlar ove mi-an. Kardom pinpo habe sarlar ove mi-an. Kardom pinpo habe sarlar ove mi-an. Te lasi, non abang ke ilitum puthot angdeng dam lonang. Eson soni ilitum lam chepachoi alamthe abang ke lahelo. Aron atang kadokave mukha. Si kechengsi abang ke men chethap abangphu aphai. Lasi men thap aphai dak kelong ateng pulo tangte bang 61 do. 60 pulo amatsi atumi la isi apor an abang ke latum ta nanglithu rok amat dengde ta henu thudaklo. Amat 61 an dokoklo. Lasi labangso angbong la roll number buku abang ke la, pilo ho, alphabetical order pensi dak kibipon amatsi komane admission abang amen chethap abang kevangcheng pu seta amen le ha a letter abang adak abang aphi up lote aphi dokok tahai. Atumi kevang abang ta amen abang la A amek along puri dun lote aphrang dokok tahai. Lasi laso abang so atengsi dampo roll number pu abang ke. Lapen roll number pu abang ke P Pini ke atumi aron ateng pulote atumi ane kijutlo. Seta tame dengdedetpo pu ya lo he. Seta abangke roll number abangke semar thailo. Tame ako sir pen isi non jongsi, pini jongsi inut banghini vang pulote dengdet ta choklo pu mo pen isi order longthuloklo, hukum longthuloklo. Amat lasi dengthudetlo pulote, mo laso monit pini admission ke-en atum men chethabi atum jongsi amen akechengsi adak abang A B purin thulok pulote la nanglitum abang mane one, two, three kedo atum abang aphi damthu jui nanglipo, ako lar nanglipo. Amat pini abang roll number abang thandetpo, penap si nangthan rongpo. Choi ke dei. Lalo eson. Hini abangke la identity card abang atumi isi kangton lang admission ahiri angdeng an. Lasi laso kangton ajoine pen masi nelitum ladak kirim nanglang do-olang. Men chethap laso register along ka-entry ni a-photo pen kedanglok, amen, arta akur, amen, ha kaporhe ko-an ma kadokave lahai kirip nanglang, laso rip tangdet aphisi nelitum Diphu center along pathaipo, hadak lopo, lapensi ako Diphu center pensi lahai amukha abang, I card amukha abang hadak pensi puthot nanglo thuji. Hadak pensi ta, hadak pensi semar si nangji sitame laso abang format amukha abang aphuthak abang nelitum sapsot kit lecture abang dokokji. Lasi penap abhomkuru arni le un-e pusitame mo puthot abhomti bhomkuru arni abangke labangso abang nangtum kelong ponji angring abang hetanglo, lasi laso aphuthak ta chepaningding cherne pusi neli ahin pen gongtum. Lapen kitab abang, kitab anam katekang tang atum dolo, lapen katekang ke atum ta dopik. Lasi kadokave pangrumpet pen ke nangkeletang an kitab abangke rondunbomlo, pidunbomlo, la anam tekang tang atum an abangke. Anpar ke la katekang tang pen kelongle lapen katekang ke atum sitame pini mo baji 3 malom la-an abangke kitab atilup abang nanglethupo. Laso ahutsi nangtum la nangsi chinghong un pulote chinghong dano, chinghong un-e pulote penap pensi, penapsi nangtum cheponlong rokpo. Lalo. Si penap abangke ilitum acharli kechengji apor abangke porphai 9, exact porphai 9 pensi chengpo, nangtum dak baji 8 ra, porphai 8 ra, ko-anlo nelitum akhei pen ipu ni do, a minute a second aphan ke ilitum chelong ta thekthelang, sitame 8:45, 30 lo abangke nangtum nangle nangkokpo, 9 pen, porphai 9 pen exact class kecheng pon thulongji aphan abangke ilitum bor-i nangpo, lalo. Pen adunthu alam kani kangtung thuji abangke lahelo. Syllabus amukha doji. Akitab along ke-ongdung lesson a-chapter amukha do. Labangso tomo amukha do, labangso angbong pen kopi pisi kenangsot kacharli ma, charli nangji ma, exam aphan kopi pisi osat lang ahut kopi pisi kenangsot nangji ma lahai kadokave aputhak syllabus do. Isi ason amung kasemar pon do. Lasi laso ason amung abang ta penapsi nanglitum, ilitum aphan, nanglitum aphan nangkethanji faculty mate thanbangphu bangphi atum pensi laso abang long-ikpo. Lalo, si non abangke kaprek ke alamthe ke avelo. Amatsi ilitum apor kadokave lahai alam ta do. Si ilitum pini amei angdeng abang puthot neli ahin pen kekap thi aphansi ning hanglo. Si kechengsi abang puthot ilitum kachopha songja atum ahin pen alamthe le arju pon thurong lonang. Si labangso angbong pen Karbi Lo Charli Asong ahin pen sitame nangchetongdun do, lasi alangli ahin pen sitame puthot pini amei alamthe kacherap pon pen mesen pen charli abang lapen labangso a-center charli ajotai kopuson kopison pensi keklem kedam pon-i ma bidi siri nangthan tekang nangpere tekang aphansi neli ahin pen choningri-lo. Si akehai Humson Teron, alangli pensi chengsi lamthe jaipo. A very cheerful morning to the chief guest of today's occasions and all the guests and my beloved younger brother and sister and my seniors. Actually, neli pada adap apor porphai 7 ra chitim along puripo. Neli labangso birta kelong pen neli ning sampiklo. Athe neli chinidam ingtung, mate neli pudam ingtung. Ilitum labangso Karbi language methang alam alun, methang alam ki kacharli nangji aphan ta ilitum akhei lo, khei lo ta ilitum dam nangpik. Seta pini arni ilitum kopai keme pen dak ilitum Jengkha Nijang Karbi Anglong along pusitame lapuson center kelong pon ke ilitum kopai lo pusi neli chinidam. Lasi choro nangji ilitum labangso Karbi language mate ilitum Karbi alam ki pachanji aphan ilitum director kehai pusitame alanglitum chingki chethan pen bangso Jengkha havar along puson mesen adim aklong nangthikpi pen ilitum kacharli osomar atum mate itum amumar atum aphan lapen ilitum ove kimi aphan lapuson nangmatha pithek ke ilitum choro nangji. Neli kipudamji alamthe ke pan pading amo elo, seta non pini ke kechengsi labangso Karbi language pini abangke kangpu pon asonlo. Lasi anuttin pusitame kevangji penap pen nanglitum kosonsi ilitum Karbi khei apharman nanglitum lam ki kapechan pen non kevangji amumar atum aphan kosonsi nangtum nongme kevanpiji ma, lapen nanglitum kosonsi ilitum Karbi khei aphan lam acho lapen lam atiri kosonsi nanglitum chepatirpi ponji ma, lake nanglitum arideng si dolo. Lasi neli lam kethan lapu-an pading amo elo, athe pini jasemet ilitum muchot pon alui sarpo ta dolo, lapen ilitum dak lammet amei along amei phut pusitame do, lapen ilitum KCS pen pusitame tiripi amei pen nangchetongdun ta do. Sonak thaksi ladak manpeng kedo bangphu bangphi atum ta dolang. Lasi alanglitum ahin pen ilitum lamthe arju pon lonang. Alanglitum kosonsi itum kevangji arni along kosonsi itum keklem dam nangji ma. Lapen ilitum kosonsi ilitum bangso Karbi language along ilitum 6 months course pen kosonsi ilitum kachepalong pen ilitum amumar atum aphan mate school along, tin school along pusitame non along ke ilitum thekdam longbomlo. Mane language teachers pu ahormu abang ilitum labang kom-olang lapen jum-olang pusi neli thekdam long. Lake ilitum Karbi akhei atum ilitum kepangkre ajoine lo pusi neli chinidam. Athe ko-an aningkan pen lone la non ason ason a-class pu kavepin na thekdam longle. Chu aphrang kedamtang abang neli thekdam longlo dak. Halaso de non ason atum Karbi language pu nangcharli atum abang ladak. Ya, pamane hanruk lok ra thek pamane. Seta Karbi language kacharli aphansi Bihari atum si kevang, Nepali atum si kevang. Itum akhei atum abangke avedet. Kopi pulo? Ilitum chechinidam, ilitum haladak pensi ilitum isi kosong lapu pho, ardipik. Ilitum hedi, mane imi ardipikpik, kangni tanglo pulo tangte thur ingtungte. Lason ajasi dokok. Lasi halaso ahut pen, mane neli pen kechengloklo. Ilitum Karbi language pu halaso ahut neli ning dukpik an, bang akhei atum Karbi language a-class dolo pu hong nangtetlo. Hari chi thangtun, ha komane ke, ha kopine chi khai thui, yo halatum si bang important nang enthurong. Ilitum methang alam aki, methang kapechan nangji atum abangke cholangdun prongprang. Ila lapuson. Lasi neli ning chethemlo. Pini ason son lapuson amuluk kachetong. Mo hadak enrollment ta dolo 61, 62 pu. Lake mepik angtheklo. Lasi mo kevangji aphong pusitame ansose ilitum kacharli ahin, ilitum lammet lamchong kapangtangji aphan anuttin along ta arpu che-enpo pusi neli ning thedamlo. Lasi neli lapu-an than pensi neli lamthe ribik cheklo. Kardom. Dak Bamon Bamon College along chiklo jonthrok Karbi alam kethanji pu amei along pini laso kangpu arni along neliphan ta thini thantha pu. nangpupon neli ta alangliphan Rongpi Songho aphan chorolo, lapen puthot ilitum along pini nangkachetongdun ning arong alamthe lo, je alangli Toron Songho non Karbi language along director officer lo, alangli ason ladak pini ilitum chethan chimum along nangkachetong ke alangphan ta neli ahin pen chorolo, lapen ke angko duklang ilitum along Mijang Karbi Anglong Karbi Lammet Amei ahemphu alangli Bey Songho aphan ta neli chorolo, lapen ke angko thanbang ladak non college along thanbang Toron Songho aphan ta neli chorolo, lapen ke angko KSA pen nangchetongdun Toron Songho aphan ta neli chorolo, lapen ke angko puthot chorothu abangke non alanglitum ning keme pen lapen ke Karbi akhei aphan chematha pen non Karbi alam puthot mane charlithu pame pen angko puthot angko laso alam thelo ba angko puthot laso alam angko kethan thuji pu, Karbi akhei angbong aphan pachethang ponji pu kamatha thek apot non ladak admission nangkendun kadokave aphan ta neli chorolo, kardom, lapen neli kardom pithiklo. Non ahok alam lo, ilitum along aphrang, alangli ladak kangpu ahut abangke bang akhei angse si kacharlidun, laso alam ta ahok lo. Lasi non hadak thekdun long pen non alanglitum lo non kaporhidun pu non admission ke-endun. Lahai ta ning arong alam lo. Puthot ilitum alamthe ba ilitum alam chethang thupo. Lapen ke ilitum theklonglo, ilitum non hiri he written language pen non ilitum ningjebom alam mane cheprekpik. Bikhekoi ke itum ahin along la grammar abang asapso weak piklang, grammar abang pan me-elang. Seta non ko sir abang ta dolo, alangtum bor-i pen non pini an ke alangtum vanlo, lahai ke mesen alam lo, lasi non la kacharlidun atum anta ning cherot khut pen, porhe pame pen, non puthot ako nanglitum kethek kere ako student aphan thanthu pame nangpo. Lapen ke ilitum alam along kechokche dopik. Kechokche alam abangke lapu helo, alam abangke, kopima puji ho, non mo ta nelitum chethan pasoi pasai dolo, jeneba lang kethe, flood aphan, flood aphan ta itum lang kethe si pucholo mati. Ta ahok aphan ke ilitum alamthe, ilitum aphrang pada do lahai alam abangke. Barla chala pupe. Chala nangthedanglo. Chala helo ilitum ke flood lo. Barla puke lake barikha lo. Ta chala helo labangke hirilo. Lake ilitum alamthe binong lo labangke. Labangke angko gate aphan. Isi alam gate aphan la anta ilitum laso alam abang chipithik pamemela. Seta aphrang pada ilitum along la gate aphan ilitum alamthe along do. Bir pu. Bir pu ke gate aphan lo. Labangke laso alamthe ke ilitum kelong damji pulo tangte bosu abangke ha kopine accident pen kithi, kopine mane aron re pen kithi longlo pulote laso kachecham longlo pulote haladak bir pu longpo. Ladak abangke ne de short than chotpo, gate hini doji, langroi along gate hini doji pu parai harai. Hapu parai kedo abangke la kithi kopi akur atum abang ma. Halatum hapu si dopo. Lapen ke akaprek akur an abangke pu parai si dopo. Ke lasi latum hapu parai pen kevang ahut laso gate abang nanglut nangji. Lake birno pupo. Halaso gate abang nangkele abangke birno pupo. Anke lapen ke angko hapu parai pen angko pu parai nangparlo pulo tangte lapu abang birne pulo. Lapu parai abangsi nanglutpo, lasi la kachecham atum akhei atum noi ba Rongpi mo rong hanglo jat pulo. Halatum akhei atum, halatum akur atum an abangsi hapu parai pen vangpo laso birme. Pu nanglutpo, lasi pu parai nangleji. Thik lasonsi ilitum kechokche alam do, lasi non lahai alam along non nanglitum mane ahok ahok alam, lammet alam nanglitum dak chethan longpo. Lapen lahai alam di haladak lammet amei along ta chethan bomlo, chimum bomlo. Lasi non neli ta than-elo, non pu sar atum do, ma alanglitum matha nang pasi neli than pen ingtang tolo kardom. Amei, amei pulo. Akehai Giten Rongpi, akehai. Anke itum labangso amei along nangchetongdun thu. Center for Studies in Karbi Language and Culture pu a-director akehai Longsing Teron. Lapen ke akur atum nangchetongdun thu ke Karbi Jutang Asong, TVP amei along klem abangphu akehai Timung Asangho. Pen ke itum along puthot nangchetongdun thu ke KSA dak Hamren Regional Committee achunbang akehai Teron Asangho. Pen ke dak labangso Karbi Language aso center along kethan ponji pu athan abang atum pen chenglok. Dak labangso center along Karbi alam nangkacharli doji pura kevang admission ke-entang kadokave ariso ejang jirpo jirpi kevang. Si eson ning karong nangji alam, jasemet pini arni itum Karbi alam ta asose chan nangji, asose klar nangji, asose pangdang nangji pu akamatha pensi itum la Center for Studies in Karbi Language and Culture pu ahamphang atum, asongja atum, apinkhat, apinlar pen ajoksi dak a-principal akehai Rongpi Asangho hadak pen center dak kebi ahukum nangthodun pen dak labangso center kangpupon. Labang ke itum Nijang Karbi Anglong arat aphan ke isi ning karong nangji alam. Atheke itum langdamlo pulote itum Karbi atum alam aki kaprek kaprek akhei atum alam aki pen pangbardamlo pulote paphi-o lang. Paphi-o lang, alisi pudamlo pulote, bang kethek kere atum kepu Karbi alam ke kevirji rangrang angring alongsi non puta dolang pu alam ta do. Lasi lason pulote itum Karbi alam kapavir lok detji aphan, ansi kapachan thi aphan, kapathir thi aphan pusi non la Teron Asangho, Rongpi Asangho atum akabor-i itum choro re un-e. Si ahoklo, Karbi alam ke isi kopai me itum ketok jir pen ave pu aphi setame ha puruk pen itum alam aki virve si angthun angthun vangbom non pu pini anta dolang. Setame itum kedo chingrum kethak chingrum pen ajoine itum Karbi alam abang ephar kachetene dolo, ephar bang alam kerong same dolo. Lasi itum labangso alam puthot kangthur ponthu aphan si itum kachesik kachedang ponlo. Dak la Teron Asangho atum pen chenglok, Rongpi Asangho pen itum kadokave same. Laso kangthur ponji along abangke itum kado same kacherap kachitudun ke dorkar. Lalo, si ilitum alam nangpu same dak ke itum anda thak thik thelak. Karbi atum ketok alam abangke lapu, kaningje alam abangke lapu, tangte are alotum abangke written language and spoken language. Itum Karbi atum alam, tangte alam changlo, along written alam si keprek lahai dolo, Rongkhang, Abri, Chenthong, Pur, Nilip Lumbajong, Baha Bhoi Minrit, lahai ajo kedo a-Karbi atum asap, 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 asap kaningje akeprek do. Pona ho, pu Bhoi Minrit asor kali abangke tovar aphan ta sorok. Cherakhi aphan ta bilor pokok. Kalau sa si pu Nilip Lumbajong lathu abangke pona ho, thani aphan ta Menduram, itum ke Supreme, jal hai kaya tonte do. Lasi, hai tonte angbong asame, itum ketok nangji alam ke eson ven nangji. Ketok nangji alam ke ethivet alam si itum tok nangji la, itum Karbi akhei lahelo ketok alam thek ko abangke isivet nangji. Kali ke abangke prekji dehok dehok kedo ajak kat kat long long kedo alam ke prek ke. Jadi same ketok alam abangke isivet nangji. Lasi laso ketok nangji alam abang koson abang ma. Halaso kangchap ya pota long nangli tanglo. Sila bara bai basa bai lahai kedo kamatha pondo kapori pondo lo. Lasi pela bani abangke Diphu labara me sa hemong same isi atung same di lake ketok alam, Karbi atum ketok alam, koson ma laso aputhak pusi abangke, rumah rame, rumah dak si itum ke Karbi akhei alam ke ketok lo, tela adak same koson, kopi, ko, dak si picho de ma, lahai same itum ke, nangpu same thik pakake, itum ke tokjam. Ha ning, pholok aling ha ning matha ling, la ling si, itum amek picho la picho ya. Lasi amek kapicho punon, bala ketok akhor punon, kosonsi isivet kevanji ma, laso aphan kabor-i same la mera me pen nangklembom. Lalo, lasi itum Karbi atum alam, hawa hak, itum ha phusar phusar ahut, alun alam alongsi hadaksi, acho alam kedo. Hai alun punon, Sabi alun punon, Damasar alun punon, ba, kaprek kaprek alun, along sabi hadak si itum alam achot, hadak si dolo. Hadak itum tarlip dam nangji, hadak tarlip damsi halaso alam si itum lasi, dak itum, laso alam abang itum si, kapangchuk mate, kapachini pon. Kapachetak pon abang itum keklem pon ya, kabola. Lalo lasi lahai abangke bisa alam non, ano la Center for Studies in Karbi Language and Culture. Watu pechalok la mera me KCS atum same, itum la Karbi atum alamthe ajutang jubat kadokave parong ropel. Keklem pon kepachan pon arpu do, anda baso along rat sitame, acara pitu dolo ponte, itum along sablo same unji. Puding fesi, ilam ke thek pon lasi, itum along kada. CSKLC a director akehai alamthe pen ilitum arjuna. Alangliphan ilitum kurvangthu kapijir nangji do. Athe abangke kechengsi abangke lalo. Bangso CSKLC Diphu along center kevang, Dibrugarh University pen. Labangke Karbi akhei aphan bhari bhara kethe tang isi asai. Monit atum penang atum ilitum angbong kachiputot do. Lake thangta suri lelo, rat akam khei aphan longri aphan ke jat ta nangparpandun lokle laso monit ke. Isi akam lutchoklo, lutchoklo pu lason kachiputot do. Sitame ahoklo. Isi asai lutchoklo. Lutchok pu sitame komat apharman pensi kelut ma, lapen kopi atovarsi keklem ma, laso abang itum lang ingsai lapu te itum chiniji. Lasi rat akam keklem aphan ke, society akam keklem aphan ke, Karbi alam, Karbi ajutang, Karbi alun lapen Karbi akhei kadokave apharman keklempi aphan ke lake pupar alam alingli kopine political party along do tingai nangne, pine lammet amei along do tingai nangne, pine jutang asong along do tingai nangne, pine lo charli asong along do tingai nangne. Nangli kopima keklem, halahai akam jongsi khei aphan isi akemesen lapen anong kachethangtan isi asimbon kethetan asai jongsi nangli keklem pilo pulote halahai. Si neli ahin pen ke non alangliphan le, ilitum athengno dokok le alangliphan kero ret pu alam kali setame ahokpet ilitum chethanlo pute ilitum akhei along pen an kethe keding atum dopik. MP, MLA, EM, CM, Education EM, Education Minister, keman atum dopik. Seta alangli labangso center kevan pen puthot ihut apor language board laso chairmanship kelong ahut pen alangli initiative alangli kabor-i ajoine pen ihut apor Virangrang Karbi MIL class 9, 10 along. Laso pen kepareng thu pen pini kep atum lapen 11, 12 atum Karbi MIL kacharli long komat ajoine. Alangli Teron Sangho ajoine. Lasi alangli khei aphan ko-ansi contribution pinanglang. Lapuson son pulo tangte. Lasi badu sitame nangli. Lake KCS along avedet le jutang aphan chinghon he. Lake Lammet along avedet le lam chinghon he. Lake KSA along avedet le riso ejang, lo charli riso ejang aphan chinghon he. Chinghon thekthe. Lake dak arat along society along thang arpu ta ave, lake society pen thang relation ta ave. Ilitum penang atum laso kopi kamatha pen isi kaningje kachiputot kedo lapuson si ke kalidet nangji pusi neli ahin pen kematha. Lasi lahai hui kadokave angton pen non ilitum pini ladak kevan, labangso center kevan aphan neli ningkan kethom lo alang pen kachingvai. Ta pining bang chunlo. Labangso kevan nangkok alamthe abang ta do, pini abang ke ladak kachetong non ladak menang chetha abang ke neli mo pen pachinine-detlo seta. Dak ke non charlivoi pu atum chot ta kali. Hala ni sonson abang ke Rangsina College along a lecturer si thanvoi. Alangli ke lake KLT aphan lake mang lake bang kalilo. Karbi alam si thek nangji. Ansose ko-an mane ke heri pen laso kethek thu nanglang pusi kevang. Penang atum ke KLT teacher longdunji mene pu atum thokpik he. Laso certificate dolo pulote. Kali mati. Ingno si chipuni mati di. Seta la ta ahok lo he choklo. Seta KLT teacher longdunji mene pu along pen akenangsot abang ke ilitum akhei alamthe lurchi lurcha ta ilitum chechini-et te pu laso them abang si amotive abang si damnai. La Karbi language longdun chit tame pu amat mo la exam doji, exam apor ta chonghui chongha pensi chepass dundeji pulote lake nangli certificate che-otlokpo, mo nangli ha konane a laso KLT a, laso certificate pen KLT longdunlok, Karbi language teacher longdunlok pen ke nane school along than nangji pulote upai avelo. Than-ik thelo. Non class 10, 11, 12 along sonson. Patare pangmi pu alam abang ke neli amat ta kopi aphansi pudamlo pu arju nangkok. Neli amatsi subject abang thanvoi. Botor kikur alun, hirjir alun. Lasi lason athak a-word akisung kisung amukha, karsik karsik amukha, lahai jongsi nangtum chinine pulote KLT aphan a-certificate kemang chot abang ke lake ru dam-o-idet. Si arta dojing atum ta do, arta komhek atum ta do. Si arta dojing atum abang ke mathapon thekpo pusi mathalo neli pen. Seta arta do-e atum sitame, nanglitum sitame, la isi ardi kipi pensi ahokpet nangtum aphan la faculty atum nang kopi ma nangthan, laso atengsi charlipon nangji. Si lahai hui avarsai kadokave abang ke neli ahin pen ke mo pen pulo, lake ilitum Teron Sangho si ilitum aphan avarsai nangpilo. Badu dak arleng the do-o seta kethek ilitum do-olo pusitame, lapuson keklem, asai keklempon ilitum akhei aphan ma lason avarsai kelongpon lake alangli ajoine lasi, alangliphan neli ahin pen ke, alangli lam thanthe aphrang aphrang sitame, ilitum kadokave ahin pen sitame kurvangthu pijir si neli choningrilo, pini labangso amei along, jotai along vang pen nangli lamthe ilitum aphan nangkethan mung tekangji aphan. Pini kadokave pen chetong alongsi mesen avarsai longlo. Neli ta kevang aning aronglo, dak Bamunpo College abang ke aphrang ta vangbomlo. Ajahak a-program along nangchetongdunlo. Si pini abang te lake specifically la isi, dak pini, lo kethan thuji pu laso alam mangvet pen isi si nangchetonglo. Si pini inaugural a-program along nangchetongdun Lammet Amei pen alangli Bey akehai, KCS pen Timung akehai, KSA pen dak pu Humson Teron, lapen ke kadokave dak principal pen danglok pini dak Bamonpo College along, assistant professors atum, teachers atum, lapen dak pini admission nang-endun atum. Lasi dak pini ning aronglo, dak kacharli atum ta admission nang-en abang do pu. Si ahoklo, dak, center nangrangpuji pu aphan neliphan nangchingvailo alangli. Sonak thaksi, akaprek KSA pen danglok penang atum neliphan nangchingvai do, dak, Nijang Karbi Anglong along ta center nangbisi keme. Athe dak Diphu nangkacharlidun ke heloving pu. Amat neli ta halaso ahut pen kederi abang lo kethanji komatlo. Kethanji abang ave. Laso alam pensi kederilo si non aphi chingvaibom, chingvaibom isi a-formula selamsi non an abang si ha aphrang ahut abang neli ta ahoklo, neli abangsi nangkebi aphan la-an un-edet, nening nang, mane nening hangthip pon kalidetlo. Athe pi apot nening kehanghe pu abang ta kali, nening kephophe. Kosonlo pu, amat lasi ladak lasi non isi a-formula selamthu, selamthu chingki chethansi non abang kechokpo pu, nening kechethe dolo, lasi alangli Rongpi akehai, principal, Jiten Rongpi akehai si pensi pechethan chemung tusi non abang ke pini pangchenglo. Lasi ladak, kacharli atum pini pen danglok penap pen ke class dopo, nanglitum anuttin ta hedi laso alam along, laso along abang interest en pame nang. Athe non kedamtang neli 2018 pensi, Diphu along ke center bilo. Emethang alam le pupo hedi exam ahut ke kepher abang dopikpik. Kachonghu abang le nangke-ong ahoklo. Lamo alangli puta. Ke-copy dopik la Karbi along ilitum akitap enundet a-mobile chiyok non he kedo ta asonlo. Anpen athe me achichi achacha alam anta, jo ketok thekthe atum do-o. Lasi serious en nangji pu abangsi neli nangkipu kecheng pen ta. Lasi lahenlo, mo neli laso alam along puthot vangthupo, seta laso aphrang asap o aphurkimo asonlo tema. 6 months certificate course pulo in Karbi language, certificate course in Karbi language under Dibrugarh University. Lasi lake pu kethan thap kethan phru lason kali, isi prestigious lo North East ke premier university lo, Dibrugarh University ke. Lasi non Dibrugarh University pensi nangke-conduct. Laso along abang, ahok alam nangkethan dagi ladak abang neli officially ke non ta center pu ke kalilang, neli process bomlo. Lasi mo exam ahut abang nanglitum Diphu si tok nangji, hadak Diphu center pu pen. Non ne Diphu pu, nasi kacharli pu asonsi record abang do nanglitum. Seta labang neli non process po. Tali nening kachethe do, la officially ta chokji pu abang ke. Laso aphurkimo ke abang lahenlo, neli Dibrugarh University along, neli arpu kedo ahut ningkan pho neliphan arpu nangpatang. Governor, Assam a-Governor P P Acharya kedosi, neliphan nanghangdetsi, ason ason chingkisi neliphan laso hadak arpu nangkepon. I-Governor mate Chancellor lo. Amat hadak dobom ahutlo, si neli mathalo, Karbi atum pini anta, kosonlo. Ilitum ke Karbi alam puke, Karbi akhei dolo, Karbi alam puke dolo. Seta officially ke ilitum Karbi thek Karbi pu abang ke ajat ave. Lasi isi a-university pen denglo te chokpo, pu amatsi neli hadak authority pinak amat neli direction piplumlo, hadak asonlo amatsi isi, Academic Council hai along cheparailo, isi a-system klemlo, lasi non, syllabus selamlo, lasi non nanglitum syllabus atengsi charli nangji. Grammar, dak ke grammar an veji, paper 1, paper 2, paper 3 doji. Anke laso angbong, basic lang ilitum enonsi. Dak noun doji, pronoun doji, verb, adjective lahai ahormu si vangla. Mate Karbi noun Karbi pen pilo pupo. Pronoun Karbi alam pen pilo pupo. Laso abangsi frame of sentence pen danglok, lahai lo ilitum non kok application. Sita 6 month ke kijutsi at ko month tahai lo laso batch ke. Mo next pen ke mo January, doi ta January isivet po. Sita la last tahai po. Moning pen ke ningkan isi lo. Chiklo throk kalilo. Chiklo throk kanan kijut lo. Lasi halaso ahut pen ta chingvailo, university along chingvailo, meeting dolo, amatsi dak chingvailo, komatlo kethanpo. Kethanji ke lake atimu dinglen lo. Amatsi Vice Chancellor abang ta la tanar jap dunthip le. Ne la do naki hilidun pa kali nangkarju chot. Amatsi itum chethanlo, pirthe along monit nangkeplang cheng, lo kacharli charli nangji pulo nangtok cheng vanglo. Education system kosonlo nangke hadak pen chethanlo. Anke kejoi nai example le nam nang doctor, engineer. Doctor aphan matlo degree kepicheng ke. Kethan aphan doctor ke, kacharli cheng first batch ke doctor dong le kethan kalilo. Anke non doctor mata la ta non nai, a doctor master degree ke-untang a doctor nai specialist la-ansi doctor aphan than un-e. Non dak college thanlo Bamonpo College. MA kepass tang abang atik ke dak ke akeong enai lo MA pass nangpo, MA kepass pensi dak degree atum anta than unji. Lasi non ke laso along la-anchot ta kali, non ata NET pen danglo, PhD pen dang non ke dolo he. Sita ha kecheng alam lo, pur la nang engineer. Komatlo te engineer aphan certificate picheng ke. Halaso level si dolang ilitum lang mamtha. Karbi atum ke nonsi ho bang ningkan pharo ko-an ne aphrang apotsi ilitum ke nonsi ningkan pharo pharo aphi si ilitum ke laso angdeng non nangkeledun lang. Lasi doctor atum aphan komatlo lo kethan ke practitioner. Halaso ke jari buti pu atum lo, lake ayurvedic lo, sita bang ha western pensi kevanglo, lam allopathic ke modern science pensi kevanglo, latum abang ke pulonang amethang ke interest kethek pen. Nursing aning hang atumsi, mada ame kepame ke-ora pini latumsi medical college along nangkethan. Mistri atumsi engineering college along nangkethanlo. Hala kacharli dopo, hala methang research po latumsi professor nangkechemanlo. Lasi kecheng ko komatlo. Doctor engineer avelo, doctor engineer atum le kethan kelo rong. Dok ave general atumsi kethanlo. Ilitum laso stage along. Lasi non ilitum along ta kopulo ke non kethanji, non pulonang neli. Neli 2004 pen paper klemlo, newspaper klemlo, Thekar pu nanglitum arjulongpo. Thekar newspaper nangklemlo, neli lo toklo, kitap toklo, article toklo. Neli background, neli certificate kalang. Ta neli ta non Karbi alam thek pu neli certificate ave neli lo. Ta non nanglitum ke charli pabe, ta nanglitum recognize university all over India pusitame nanglitum ke ba wall along pusitame Karbi alam thek. Mo nanglitum ke certificate dopo. Nanglitum ke chepaklang theklo Karbi, netum ke napelo chepaklang. Avelo. Lasi non first laso stage si itum ke le la. Lasi ladak interesting. Laso alam lelo Vice Chancellor abang nangpulo. Ne ke university ne dak charlibom holo. Ne MSc charlibom ahut Assamese a-subject dak dolo. Introduce lo Dibrugarh University along pu. Teacher komatlo nangtum chini ma, pu alang nangthanlo. High school a master BA. Labangsi isi a-school along a teacher, BA vet kacharli, Assamese a teacher, lasi university along nangkethan. Anke halang anke head of department Assamese, amen chetonglo BA, head of Assamese department i Guwahati University. A degree ke BA na, anta bang proudly amen chetonglo. Lalo lake Dibrugarh University non harsi chu. Laso a meeting ahut Vice Chancellor nangkethan alam lo. Anke aphi klemlo anke neli ta aphi ingnek lo kechengsi nanglitum ingnek kemeji. Bhaona pu Dibrugarh University along isi a subject introduce lo. All over Assam lake Dibrugarh University along ke. Bhaona pu ke chini ma nanglitum? Ahom atum le lale kekan krang krang pupo. Kekan ajati tu do mati. Ravan ason achingthang po pini po laso ahormu lake Majuli pensi kevang. Ahom atum. Amat laso subject Dibrugarh University along introduce long ke. Lake neli dobom holo, neli term holo lake, non hela neli term kejut Dibrugarh University along. Anke teacher chevanlo. Anke university thanlo ke lata degree ave. Amat ta kethan amat ta degree ari dolo. Non ni, nanglitum abang ke degree longpo, neli son ba. Anke neli ta degree kan iduklo kopilo amat, a master abang ta university along admission chenun thudet. Amat ke aphi thanlo kedo student ke hangjolo, strike thurdolo. University kangkirpo. Amatsi neli ta pulo, he koson apu ke. এইটোতো কি ডাঙৰ কথা নেকি? It is not a big issue. It can be resolved easily pu. No, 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 son kali alam ke pu. Teacher amatsi admission, anke alam dak vanglo, student lo bo. Alang ta student, student si student abang kethanlo. Alam dak vangjilo bo. Ladak lagi jik kalilang. Anke exam nanglepo. Mala question paper ke setji lalo. Anke lasi student lake lasi question setpo. Anke komatlo exam ketokji ta la, amatsi dak exam tokpo. Alang keset a-question alongsi alangsi chetokpo. Lalo bo. Ako dak tak ako interesting thunai abang ke, anke laso answer sheet ta, answer sheet alangsi check thupo. Anke konatsi kedolang. Amat ke strike thurdunlo. Amatsi he tema pu. Amat aphi netum chingvai chingvaisi. To, bang ta kacharliji apot degree ke deny nangne. Discriminate nangne. Apot pacharli nang. Lasi itum klem nang, non kepathan kepathan nang. Question paper kapaset kakaprek lason amonit ri nang. Paper ke-examine ta hala kaprek dun hale palang nang pu. Lasonsi ke-solve lo. Lake non hetlo no. Anke ilitum ke la nonsi nangkecheng thulang. Non nangkethanji Pu Teron akehai nangthanpo. Pilo alangli ta Karbi degree ave. Kopilo kedo lata. Pu Bey Sangho akehai alangli ta lammet amei president lo ta alangli ta degree ave. Neli ta boss kachikrong abang ta neli ta di Karbi degree ave. Kopilo. Lasi, laso kepathan abang ke a-background si kelang. A-background langpo, alangli Karbi alam bihek mo pen hala doctor le doctor a-professor he. Engineering le engineering a-professor he. Lason nangthaksi ilitum ke lasonsi kevang. Karbi alammet boche, Karbi alam boche-o lammet kapangcho aphan klempiklo. Anke alangli grammar study lo amethang. Anke lahai pensi a-background Karbi alam lammet amei along kacherapdun, Karbi alam ketok, Karbi alam ke-study, Karbi alam pen kitap a-publish, lahai a-background kelang pensi non abang ke language ke-recruit lo. Lasi non nanglitum abang ta pudamlo pulote chari rapet pet ason pu teacher pen ta. Lasi non nanglitum ta non dak teacher mo pen thanbomsi. Karbi language teacher kechemanji aphan dokchot kalira broadly. Kosonsi Karbi alam apachingthur thekji ma lapen laso alam. Dak ilitum keklem nangji thekpiklang. Karbi alam, sorry. Karbi alam standardization van nanglang, standardize nanglang. Neli Banap ningjepo isi. Lumbajong area ningjepo isi. Rongkhang alam ningjepo isi. Ha Amri anat ningjepo isi. Karbi alam pulo. Ha pu nelitum anat pupo an pacholonang. So along alam alongri Rongkhang along ningje an pecholonang. Amri anat ningjepo an picholonang. An pacho PA, dak pupo PE, Amri anat PI. Kolo abang lo ke-enpo. Lasi lake standardization pulo lake nelitum isi neli kaisi a-process angchenglo. Lasi no, lasi a-variant ko-an bom ma, Rongkhang a-variant si lam kaningje ong muchot, lasi Rongkhang a-variant le accept nang. Rongkhang kopima kaningje pu laso alam lo mati. Lasi non laso alam ilitum ke-study dam nangji do. Non ilitum amonit, neli hadak ta pupiklo. Mama MA kacharliji, linguistic le MA charlinoi, ne nang sponsor dunpo, nangklang abang ave. Lasi non het ta neli ningje thulo, dak Bamunpo College along degree student pen danglo, komat me MA ke-idun tang seta MA te Double MA ta charli melo. Ma me jongsi charliji pute neli sponsorji. Linguistic MA. Laso alam lo. Lasi non lahai ilitum kepangcheng dam nangji, ke-start-i dam nangji. Ahok lo. Maximum atum ke job oriented. Sakuri, chokamar, pusi pulo, Karbi Lammet atum pen ke. Lasi ladak ta voreng pu nangji, voreng pen chokamar ke lake kacheprek thetang. Lake mo class along chethan nang, seta ilitum ke chokamar puji. Voreng pu ke lake kereng pu mati, kereng avarsai, employment. Lasi lason le, si dak ilitum ahok lo, monit atum ke kerengji aphan chevangpo, lason damji. Seta la chot kali, la broadly, mohet, Rukasen pen inut teacher do pusi pu, alangli na, ladak kolo abang neli kechini tu thela. Inut nangkacharlidun do pu ha? Kopi ha? Rangsina College. Oh, Rangsina College pen pu he. Oh, nangli helo ma? Oh, acha, acha, lalo. Kopi subject ne nangli kethan? English. English. Nangliphan ke lake mepik lo. English pulote. English, ini ta late literature lo, language lo. Lasi non ta jasemet literature, Assamese language, Assamese pen English, lahai atum aphan ke non lake lang kejun ko-an ma kejoi, la-an si kejoi. Seta charlile pulote un-e. Non pulo nang pi lingjen kave pu. Masculine gender pen hala pini a-gender kave. Feminine gender kave. Son pho toktha bat, pho toktha pu tokthek abang ave. Anke plural, monit atum, jontu atum, chainong ahur pu lason pu-et. Dak ta ketok thek abang ave, neli paper examine bom kelangsi lahai ke alam kaningje. Miso ta ahur pu ko, miso aphan ma jo, ili ke miso gadum asiyong pusi pu mati. Neli non an total 900, near about 900 exam ketok angbong pen bang kep bak si do ketok thek. Miso ahur pusi tok-et. Karbi ngejo la mainut lahai ahormu abang. Lasi non alangli kevang neli ning arongpik lo. Ilitum non cherap thu longpo kevang thuji arni aphan. Laso along ilitum ka-research dam nangji. Neli aim ke ladak center ke certificate course chot ta kali. Ne hadak university along do pulo. 6 month course pen chot ke secondary, high secondary ke latum, they are not competent to teach Karbi. They are not competent. Itum ke lake pudamlo pute certificate course ke only for lake second, mane elementary level, non ke elementary pulo. Up to class 8 an. Elementary level angdeng aphan nangvel ke. Lasi laso bon muthe ili abang ladak pen isi basic idea abang dolo. Laso basic le thengte methang si charli ponbom nangpo. Laso along abang, lasi non abang ilitum ladak helo kenang. Lasi non abang ke neli kopi apotsi non la-an ke university pen ke ose whole only 50 vet intake ke. 50 na, muthe neli si aphi kachingki thusi pu kali, hadak ke non lason son son a-situation lo, lasi demand nang-o pu ajoine si neli lam non abang ke candidate pa-ong chot. Lasi non abang ke lahenlo ilitum language ka-research abang. Non neli ri chelong-o-e lang, monit vang vangvedet. Mo pen pubom la principal kani ke asonsi certificate aphansi vang chot maximum atum ke. Lasi labang kalidet nangji, avedet non kevang. Lasi non abang ke certificate aphan kalira ilitum language kapadevelop ji, language isi a-grammar establish isi acceptable isi a-grammar laso abang damnang alang lapen det ke language standardization laso abang jasemet standardize nang alang laso abang kenangsot thepik lo kepachunji. Chokjam, rejam, ningjejam. Ahok lo. Non ke word mo pen gate pu bangsi gir, bir pu me. Bir lake neli ta non pini alangli si arjulong ahok lo. So, kasi neli thekar 2005 pen Karbi alam tokbiklo, neli kitap ta toklo, kitap ta dolo. Neli ta la Karbi alam thek thipik anlo. Karbi alam kave an neli penang paplenglo. Seta dopik lang nang ethip nai. Pulo nang dak election pu aphrang ke kilik pusi chethang mati nang ke. Lata neli lo mati kilik pu pen ke. Lason pen dang loksi neli alamthe kithip dopik lang la pulo nang isi organization. Office secretary, vice president pen danglok, dun chunbang, dun maiphu, sai hem chunbang pu pen, klem chunbang, pachun chunbang, klem bangphu, lahai la ekdom pen danglok lo neli ward kekoin. Lamthe thippik lo neli. Lasi la-an ason athaksi non ilitum along vang na la. Lasi neli ke laso alongsi non iri kachiri. Lasi non alangli pu English a professor kevang neli ning arongpik lo, lasi non nangli abangke angsong an vang nangpo. Lasi neli aim ke dak non certificate lo, diploma do nangpo, diploma pen det degree do nangpo, degree pen det ilitum master degree ta dak language along un nangpo. Lapen det ke PhD an ta dak a-center neli ultimate aim ke la. Lasi ladak angbong neli kejoi ke kali. Neli keklem sumpik, lasi non nanglitum ta through social media nanglitum ta dopik, lasi social media along pen nanglitum non ta nangcherapdun nangji. Non ta neliphan nang-attack pik. Seta ladak neli ko-an ne ke kesung keduk pensi laso ahormu kepachun. Neli la neli mo pen chethanbomlo, pu Timung kehai pen han, Bey Sangho kehai pen ta chethanbom la. English asar lamthe, Jack of all trades, master of none pu ke neli henlo example ke pu chethan-ilo mo pen. Thik ason athaksi non lamet, la MIL kapachuncheng a-history aphurkimo, neli Karbi Language Development Board a-chairman kecheman si la kapachun. Laso neli kechepaduk ahut, neli kehelat kedamji kecherap nangji pu nangcherapdun abang ave. Neli Guwahati kedamji aphan gari jangthu chethai aphan ave. Chethan-et podok ave ta ne nangcherapdunji pupo. Anke next time phone cholo lote phone nangdeng abang ave. La-an keduk pensi pachunlo. Amatsi anke hapadu chundet aphi ke credit nangkache-endun abang ke buihu. Netum achesong ajoine si kelong. Anke neli so palong abang asonlo. Neli inutvet kali he. Neli along nangkacherapdun atum dolo. Laso abang neli identify lo, 1952 council nangchelongdot pen Karbi. Neli ta school kacharli ahut Karbi a-subject charli longvek lang. Neli ta Don Bosco si kacharli, missionary. Ha LP school pen ta neli ke 1974 school kedun. 1980 angbong Karbi a-subject charli long. Halaso ahut. Halaso ahut pensi Karbi ilitum language a-movement nangdolo. Signboard nanglitum abangke ning do participate dun longvek lang nanglitum abangke. Chesong un vangvek vek lang signboard ketheng. Halaso pen ta Karbi MIL nangchunji pu nangpat chesong chesong chunche chunche chunche. Ne abang history nanglang longke. History aphurkimo langsi kopi apotsi nangchunchedetlo. Kodak lo itum kechokche. Kebang, imethang kechokche. Ba kepali damun eko so abang ili phurkimo chelang nangchi ekdom neli nang study, nang study, nang study, nang study lo aphi last chinilo. Ilitum amonit kechesong ke keli damde kodak ma. Dak dharna nangji, pumyong te case, memorandum piji, procession nangdoji, DC along pidampo, minister along chedampo, pupo ingsamri kechoklo, ke-unlo pupo. Seta laso a-memorandum pu na officially process damde. Non ilitum sakori kechohang punon, contract kechohang punon, EM nangtokdundet pa secretary aphan nangtokdunpo. Secretary abang council along mat pa secretary abang dealing assistant aphan tokpo, secretary abang joint secretary tokpo, deputy secretary aphan tokpo, dealing assistant aphan tokpo. Ako lasonsi ako vangpo, aphau along lepo, anke financial advisor happen danglok along along bende ako EM along chedamsi. Lasi EM abang langpo, lasi approve pu. Kalima lang di. Ilitum ta dak lo kechokche. Ne lang-etlo laso process. Amatsi official abangke damdedet. Amat anke 2013 aningkan abang, Khorsing Ingti CEM kecheman ahut. Pen non ilitum a-CEM akehai Tuliram Ronghang abangke education EM. Laso ahut Dispur along, Khorsing Ingti alangli HAD minister chamber along, sorry, kenya ahem quarter along, So ke Himanta Biswa Sarma ta education EM lo, sorry, minister lo. Chingvai minus tok-etlo. Minus dovek anta laso apot ta process edetlo. Amatsi chunchedetlo. Amat neli study-etlo laso process amatsi. Oh, pu. Amat damlo neli SEBA damlo ke SEBA ke neli pen aphrang chichini barim chairman ta. RC Jain. Lason thaksi secretary pen neli chichinilo, amatsi aram, amatsi so process dam thorthorlo, amat neli ta ekdom kinidun-itlo, amat chudok ave. Lo neli along ta nangcherapdun ta dolo tema seta amat so pensi chundetlo. Aso aphi kan ke, kene nang, credit nangchenun abang ke dopiklo. Aphi tangdet abang high secondary pen pachun nanglipo. Ke high secondary along abang ke a chairman Dayanand Borgohai, Doctor Dayanand Borgohai alangli Moran College along political science professor, HOD lo. Retired detlo amat alangli neli Guwahati, Dibrugarh University along do rapet. Ancho rapet, sajun rapet, ite amat lasi chairman nangchemanlo. দাদা, মোক ডাঙৰ সহায় লাগে আপোনাৰ। মই জাতি কটা আছে, ভৱিষ্যত বুৰঞ্জীত আপোনাৰ নামো লেখা থাকিব। তেৰণ ভাই, মইতো আপোনাৰ লগত a big yes, মইতো সদায় আছো। মই amen enver athe nangcherapdun ajoine. Laso pen laso process আৰু আপোনাৰ কাৰণে সহজ হ'ব। মই যিটো ছেকেণ্ডেৰী লেভেলৰ MIL হ'ব, এইটো মই আপোনাক সেইটো প্ৰডিউচ কৰিম আৰু মই অফিচিয়েলি মই এতিয়া এজ চেয়াৰমেন মই আপোনাক লিখিম। এইটো দি আপুনি বেছ কৰি এইটো আপোনাৰ কাৰণে কৰিব সহজ হ'ব। অ', হ'ব। Anke education EM pen, minister pen chingkilo jalo ma aphi ke anke ladak ta chundetlo. Anke laso pen abangsi neli ta lako Assam University along ta neli Diphu campus along ke convener dolobom la. Amat non chiri-resign laso lo dak ta neli ha. Amatsi neliphan nangchikipik. Vice Chancellor pen dak dak Pro Vice Chancellor ta amatsi neli dongthiplo. La chu nangji pu. Ne ke la-an nangklem ta, nangklem ta detlo. Ne personal benefit aphan le ne keklem kali ke. Pu amat ladak ta anke pachundetlo, ha Dibrugarh along ta sonsi ne pachundetlo. Authority neli hadak ke amat neli ta hadak ta nije thiplo chundetlo. Amatsi syllabus hadak everything selam thailo, lasi non ta so syllabus lo. Lasi non kethan teacher pen jasemet neli chetong kangji, mane syllabus ateng pensi damnang, syllabus pensi than nangji. Lahelo. Lasi lalo pulote isi phurkimo along pusitame dopo, ladak sitame non next unpo ke ladak ilitum kechunji Karbi alam ansose angsong keponthu unji, laso along ta kacherap dopo. Sa laso along mohet neli ta pulo, nanglitum nangcherapdun nangji, ladak student atum an non kacharli arta le do ta kacharli lote lake student lo. Lasi ladak isi alam abang lahelo, neliphan non abang ako nangkipudun thu tot do thupik lilo. Non la-an apasiksak dunlo, neli achu conduct ahoklo, registration ke do tangtereklo. University along isi rule do, registration tangte ako ta examination abang tokun seta registration song abang patangte ta result abang withheld po. Tangte lo examination abang conduct detlo, anke lata ko-an lo nangpudun thu. Lake duplicate lo. Lake kosonsi anke examination program university website alongsi pitanglo. Anke hadak pensi ladak form fill up do, hadak pon, hadak pon vansi anke admit card issue lo. Anke ladaksi kosonsi sar ke duplicate po. Amatsi laso ining iduk dolo. Non ta ako puthot RTI ta kejok damthu hadak anta. Kopilo ladak ke keklangji ke bang atum abang ke Karbi atum pu anvelo ma. Amethang aphan do anta kachihilidun. Akeme pasonsi pute. Ake sonsi akehingno loksi bang abang tu rongpo. Karbi atum methang kachingthurji aphan do, non akeme keklem ili university pen ana kene akerap kipi ladak methang alam kachingthurji aphan isi avarsai pilo, dak anta alangtum hian ke chibong irong. Impression ke lalo mati neliphan non abang ke. Neliphan ta nangchingki mesen lang aphi sitame amahang abang ke pine prekchi asonsi dokok titilo, chetherak ik titilo neli. Neli against si nangdun nanglo. Lalo isi. Lapen isi abang ke nangpudun ajahak atum job longji ma ladak kacharli pen. Ante nanglitum lahai ke pacharli tang an job pidet tha kang. Lalo isi ke Anke isi abang nangpu un thulo, a-quality ningke kave. Lasi dak neli nangthan thuji job. Ante to job aphan pute ilitum non class 1 pen charlilok ham MA an, master degree an, MA, MSc ba MCom pun ba master degree. Class 1 pen master degree ili, master degree kechunji an abangke 25, 26 years nangkok. La-an charlidet pen itum guarantee do mati ilitum job longvekji pu. Guarantee ave mati. General education ke lake aphi alam lo. BA, BCom, BSc ke lahai abangke aphi alam lo. Engineering nangkepass dun ne ke sakori longle ke. Tangte ilitum ke 6 months certificate course Karbi kecharli chot lake Karbi Anglong along si ke ne chot ne ke kosonsi sakori longvekji pu ta guarantee pi unpo. Ante ladak pulote lake ilitum admission kipi ingtonkok nang. Ante som pute, college do-an ave an pute admission la kepass tangdun sakori longle tik ke pu admission khangchek nangpo ante college, university do inghap lap nangpo ante. Medical college inghap nangpo, engineering college inghap nangpo. Laso alam si, monit atum laso abang langdamde. Si laso along puthot mo pen pulo, a-quality ave pu. Nang kaningjevek abang nangli konat pen kelangdam si quality ave pu, kopi pen lo dak ke. A-yardstick pu, abarlo, kopi pensi nangkipunlo, pu pensi, kopi pensi pala pen dong ke, mane, kilinlo ma, barlon pen dong kipunlo ma, kopi pensi nangkelanglo je, non la 6 months certificate kethan along quality ave, a-standard ave pu nangkipudun ke. Nangli methang ko-an chelangdamlo. Mo pen thanlo ili ke ho abang, ningkan pharo aphrang ahormu si ilitum nonsi practice la. Engineering atum aphan kethan. Engineering amonit kali mistri atum nangkethan a-level ilitum nonsi nangkecheng lang. Ante ilitum kosonsi ilitum ke dak ko-an a-quality do, ko-an a-standard do, kopusi ilitum chipun thekpo mati. Ilitum kipunji atumsi non kecharli keteng, nonsi ABC kecharli lang, grammar along nonsi ABC kecharli lang. Preliminary, laso alam mathadamde. Lasi ladak kedamde, ahok lo. Job opportunity monit langvekpo. Ahok lo. Non ke Delhi chairman do si mandatory pinchongdetlo, EC along cheparailo, Karbi language teacher kachemanji aphan ke Karbi a-certificate dovek nangji. Neli haladak criteria set kanglaplo. Secondary atum aphanlo pulote Karbi along diploma nangji, hala ante degree nangji pu neli set kanglaplo. Mo paphit kedampo la. Non kecheng lang si laso. Lasi ahok lo, seta non abang ke hadi Karbi alam pusita lata non ke, dinghoi chokche bo, sorry, borve bodi kadokave. Isi atemu si nangthan pina kapote jo. Amat halaso alam lasi non abang ke job aphan lok puta kalilo. Ahok lo ilitum Karbi non Karbi RTE, Right to Education ateng pulote Karbi alam pu alam kali, isi akhei regional language si kapathe lo. Non ke regional language kapathe pulo tangte, anke dak ke Karbi thekvek nangpo, Karbi alam elementary level Karbi alam pote Karbi non si kecheng lang. PO PO so face dampo. Kosonlo, pulo nang langdamlo nang medical college kangpucheng ahut. Assamese, but the non-Karbi speaker, Karbi pen kaprek akhei atum Karbi alam thek nangji dak. Laso ajoine si mo pen Karbi speaking course, mo pen ke cheng chiklo thom lake Karbi dong ha kali Karbi speaking course. Labang ilitum ning karong mes kebilo. Atheke Karbi kali atum hana Karbi alam kapacharli, Karbi alam kapathek, Karbi alam kapachan, Karbi alam ansose kiniji aphan pu. Lasi ning karong dak. Hadi phuta asta non bang nangcharli, nangcharli o-e. Seta charli bang do. Itip dak kado-olo. Lalo isi ke. Lapen isi abang ke non ke Karbi alam abang ke thekvek nangpo pu ke lake isi ke dolo. Lapen isi abang ke non abang ke teachers along jasemet 4000 something. More than 4500 LP school do Karbi Anglong. Karbi Anglong pen West Karbi Anglong. District hini pangrumpet pen 4500 sose LP school do. Anke RDI, sorry, RTE Act ateng pulote lahai Karbi medium damlappo. Lahai Karbi medium damlaplo pote anke lake mo Karbi a-teacher piji pote lake basic criteria ke Karbi a-course, Karbi a-certificate si ripo. Job opportunity mo aphi alam si ni pude. Lason nangthaksi ME school non ke elementary pulo up to class 8 ke ME pu ke pavedetlo. ME a-section a. Secondary along 9, 10. Anke non ke class 12 abang 11, 12 non ke senior secondary up to dak an. Ladaksi anke teacher kemanji Karbi, non ke MIL dolo Karbi a-subject, anke lahai ta lalo criteria ke. Lasi in future, komantu dong lake government ilitum a-leader atum ma ko-an a-capability ma, ilitum a-leader atum ko-an ma sai klem thek ma, laso aputhaksi depend ji de. Anke lalo pute la-an a-job ke-ongji. Neli kedo ahut lalo, kecheng ahut LP school along tok cheng nang. Karbi kali adim, a-teacher ta Karbi kali, student ta Karbi kali. LP school along dak pen le tok Karbi teacher appointment cheng nang. Bang phokep a-post neli create tekanglo. Isi along ta cheparai-etlo, la non ta pipelang. Appointment pipelang. Anke laso ahut neli keklem tekang papleng un-edetlo, neli term jutkoklo. Anke government pen tangka kapa-sanction, post kapa-sanction, ne pulo Karbi language teacher atangka ta government pen le van nang. Lata neli process kanghoilo. Kitap ta anke ilitum ke dak ke pel ko le SCERT. SCERT approval ave si dak ilitum ke Karbi alam ta than aret ke. Amatsi pulo, আপোনালোকেতো কিতাপ নহয়তো এইটো। এইখনতো মেগাজিনহে, আপোনালোকৰতো মেগাজিন পৰাহে স্কুলত শিকাই আছে। Nangpukoklo anke. Athe Karbi amatsi anke council pensi che-publish bomlo. Amat ne pulo sekali. Amatsi ne class 2 an approval en tekanglo. Class 5 an ma process lo. Anke lalo pute government si bang tangka nangpipo 100%. Anke lata joipo. Amatsi ilitum laso keklem ning dopiklang, anke Karbi language teacher atum ta laso ahut ke keklem ning hang vangvepin. Anke Karbi Language Development Board office si godown ason thangta ave. A-standard avelo, ja avelo, godown alongsi putok rui nangnanglo. Neli ke charge kedeng pensi systematic ekdom standard office pinchonglo. Karbi language teacher atum aphan hang thai, Joysing Doloi auditorium along meeting phalo. To nangchethan pi apotlo pu. O sir, netum ke suri hini ra pharo pho vet. Netum ke bhara anta chedorde kopulo lo kethan nangpo. Amat laso pensi system vansi non ke 15,000 lo provincialized school atum along ke, pen venture school atum along ke suri krehini pon. Anke Karbi language, Karbi medium a-school atum along ke 17,000. Non batpo pusi pu. Anke neli laso system lam tekangdetlo. Anke laso aphi anke Article 343 along la Karbi language official language kapinchong. Lata neli klem tekang along pabehoilo. Anke laso ahut aphrang RTI la non school along hai Karbi alam, regional alam si pathe nangji pu. North East pen RTE 2016 17 along bon. RTE Act laso draft ahut discussion aphan nanglo. Assam a-Governor P.B. Acharya si chairman lo ladak kachingvai. Anke academician, university vice chancellor, anke lahai atum aphan hang thailo. Neliphan ta nanghang. Neli kopai pen dodun longchitlo. Amat inglong aso ke neli nuvet. Amat laso ahut nangpaninglo, inut aphan 7 minutes, 7 minutes nangpilo. Amat neli bang minute thong ke, anke halaso ahut asarbura ta strict ola. You have slipped the track. Sit down. Pu ba pani lun pu la. Kali le neli rong de. Anke 7 minutes te choklo ini le. Ta neli 30 minutes, 25 ne 30 minutes ningjedet neliphan ini noi pu nangpute. Ani bang laso alam si ningjelo. Alang kaningje ahut ta tribal atum ke achievement ave. Private job along vangve. Nephan nangji alang pu. Your Excellency, in your inaugural speech, you have mentioned that there are no achievers from tribal. from the hills tribe. As well as, lake hills tribe atum, they don't come in the private sector. Nangkipu. Amat nesi laso alam ta ne clarify dolo ke. Kosonsi ke bang Karbi atum ke chip thekpo. Netum ke inglong phot throk cross tik school lele late ingnam ajo arve ke bicheng hote dongchok, dongplet, dongvok, jontu osomar aphan ketoidunji. Anke la-anchot ta kalilang. Inglong ko-an cross det pen kedun nanglang lake aphi alam lo. Single teacher school side. Anke lahai atum ke ha enumeration tang ho ha kopine census tang recruit tang lapu teacher ave. Anke lahai itum town along nangkacharli, charlidunji, private school along nangkacharli men itum economically netum ke, economically we are not permitted. Itum ke permit ave, itum ke economically un-edetlo kacharliji aphan. Kosonlo netum adak ke netum result ke nepo. La-anchot ta kalilang. Ne pudunlo so. Non nang regional ko regional poti netum joipo. Atheke non netum aphan nangthanpo, netum school dunpo. Either Assamese or English medium. Anke hadak nangtum nangthanpo, ningkan phli a-oso ma, a-oso ningkan pho dunpo. Anke CAT, CAT pu nangthanpo. Anke laso CAT a-word aphan netum ke 4-5 days nangkok to memorize that particular word. Netum our student, children takes at least 4 to 5 days to memorize. Anke CAT pu bang buja ta explain na la. Army do, akenghong phli do, lason son helo lake. Then this is called CAT. Anke non netum lo, result anam me charlilo, for example, Assamese, mekuri. Finish. Mane isi a-word ke nike pensi jutkoklo bente. Lasi regional do nangji pu. Amat very good Longsing pu. I will recommend it to the center. Amat nangpaningjerlo laso alam amatsi anke aphi koson ne kaningje do apot pu ne jumpe. Seta RTE Act aphrang draft discussion along ne laso ningjedun. Lasi non lahelo. Langdam phruiphrui pulote ya ta ave. Langdam pame pulote ardi do. Ilitum language anat kap ardi ke-en nangji kepi nangji dopik. Lasi non university pathiklo. University non sateng pulote 75% minimum, 75% attendance ave pulote exam tok longle. Anke dak paper kethom doji, paper 1, paper 2, paper 3. Anke la kethom paper 1, 2, 3 ta grammar side. Anke ladak mo exam along abangke 100 marks. Lapen 30 marks pass mark lo, exam ketok 3 hours. Lasi laso lo, lasi laso along lo si mo pen nangthanlo, charli pameme pulote ke-fail atum dopikpik pu lang ave. Lapen angthin ta kethe ilitum Karbi atum. La 6 month la course exam ahut hedi. Angthin te pikpik ho. Kitap van tan non ta biha. Anke netum ta methang monit le pupo. Expel ke expel pedetlo. Akitap thidun jokpo bidampo. Alongso pu kong ke mobile pe che-en li. A-mobile thidun jok. Pu chepanungpo, paper pe chelar lipo. Ani ke non paper ke exam ta kangnek ong-ong lo. Aroom langpo, aroom isi so room pen laso aroom ba so room. Exact, exact lo. Taman mane dak pen si chinilo latum ke che-copy lok lo. Anke atiri abang komatlo ne, hala ketok pen hadak pensi langlong ke isi velo is kerong kechokche pon hedi. Koso abang ma kechokche. Angton pen lasi chokchelo. Lasi mo pen lapen pu neli ketingje. Lata thekthe. Lata kechokche kerong atum dopik. Lapen isi abang ke kalite mate. Jo, achichi chacha. Lahen ta jo kechokche do. Anke so room along bang phokep do. Suppose, fill up the blank. Kalite pu adim hedi. Mate, kalite oblique mate. Elong jongsi mate ta angton pen mate. Dak pen chinilo lake kechechong hu keche-copy longlo. Anke banghini bangthom aji. Lasi mo pen nangthanlo mati. Mo pen le miso ahur pu mati. Bang pharo sirkep pen bang kep pasi do kare ketheklo. Anpar chokche. Miso ahur lo angton pen. Miso ahur, miso dilung. Lapu pina ke. Lasi kacharli abang interest en nangji. Lasi pini ning arongpiklo dak kevang. Lasi kadokave Karbi alam kapachan, kapachingthur, kapangcho, kabirti, la-an along nangcherapdunpo pusi ning thelo. Lasi non abangke isi ining keduk thu abangke akenangsot nailo, la non Karbi alam, la non university pen. Dak abang arleng kethe atum pen danglok hedi nangcherapdun abang avedet. Non nangpupo, dak ta neli puthot clarification nangpithu tekang lipo. Fees ador so-ong pu nangpu abang dopik. Fees ador so-ong pulote kosonlo te nangkapajumpo ke. 25% admission fees university pen ke fix admission fees 25% ke university along thon nang. Lapen registration fees doji. La out of 8,000 lo. Lasi pajumhek nangji pulote university aphan na ki fix ador ateng along pen ili abang NOA-det nangpo, lake council pen tangka nangpi nangkok. Non abangke council abang aphrang kecheng ahut ningkan isi lakh 5 nangpidunlo, aphi lakh 10 achuning isi lakh 15 nangpilo, non abang nangthanthupetlo, la ta avedetlilo. Lasi mame mame arleng kethe atum pen kachechini do ta la ta chingki melo. Lasi non langlonang university along self finance program puke do. Pulonang isi a-university along government pen sanction binong ke suppose 10, 15 subject veji. Non Assam University Diphu campus ke only 10 subject kevet mati. Akenangsot na education pen economics an dak Diphu campus ke ave mati. Ansi laso kep pen abak pulonang kenangsot nai engineering binang pulote pulo. B.Pharm binang pulote pilo bipo. University angbong chingbaipo bikokpo. University self finance program pu lake. Anke laso abang pilo keviji, anke lake student masi fees en-opo. University pen bikokpo, lake government pen sponsor kalilo. Anke laso along abangke, anke teacher atum aphanta laso fees pensi payment pipo. Anke lahai pen danglok laso ajoine si hala self program, university ta ajahak ador sopikpik. Pulonang non B.Ed college. B.Ed ke-un kacharli aphan ta isi isi a-program along pan ya lakh damji mati dak ilitum along ta. Thik lason ta thakson non Karbi language ta self finance program la ta. University ke latum ke tangka kevan sikai si vet ta latum ke arpu avelo. Latum ke ili si thondam nangpo, enrollment fees, non registration tangka thondam nangpo. Anke mo examination fees pinangpo, registration aphan ta tangka pinangpo, mo certificate ke-endakpo, certificate aphan ta tangka pithu nangpo. La-an ji. Lasi ador en nangkok pu adim ta dak lasi mo nanglitum mame mama social media along ta ketok doji. Athe nelitum ke dak ke university pina. Isi prestigious lo, premier university lo, lasi social media, pa social media platform lo lake chedam non thap tok non thap thelo. Non het neliphan ta son son kebok arbok thek dopiklo. Lasi hadak ta chethan un-e lalo. Lasi fees ador keso pu abang ta non pensi nanglitum aphan nangpa-clarification nangpidetlo. Lapen mo form fill up lahai ta exam ketok dam nang ke Diphu si nangtok nangpo. Nithom dui. Lalo alam ke. Lasi neli penang alam nangthanlo. Lasi non abang ke university pen alam nangthanlo. Lo kacharli nangthanji. Lapen ke non nanglitum future ahut nangkacherapdun nangji. Laso la a-language along kacharli. Lapen non si 6 month lo, pen mo next ke 1 year po. Anke next kacharli abang ladak diploma ahin introduce lo puteng ke secondary level ke lake ako diploma aphan nangji, secondary ba higher secondary pusi dambom ke. Athe ladak kechengsi neli IAS pen ta lam kecheng ahut asap lam chedan pu kali pulong lang. Higher secondary Karbi MIL introduce lo pu. Amat IAS aphan phone lo lang, "Ko mehai, nangli kosonsi ke-recruit lo ko higher secondary atum aphan ke?" pu. Neli arjulong nangli any master degree holder lo aphan lote pi-un lo pute pu. "Oh, lason lo ong sir," pu. Lason kali ko mehai chokche pu. Neli example nangpipo, nangli sopo, nangli London bihek pen charli un toijuilo. Nangli hem ke lake English alam lok si ninglo, Karbi alam ningje thekthelo. Anke Karbi lo, anke master degree anke la Karbi alam than thekji pe ko. Oh, kalang ta kalang ko. A-point kedo. Ante nangli ke dak ke grammar, dak ke literature lines kethanji. Kopulo ante la Karbi alam ethan thekpo. Puma official ladak ta higher secondary mandatory pinchongdetlo. Aphi lahai lo, lasi non lason vangbompo ilitum ta. Lasi non akacharli ardi pinangji. Lapen dokave class abang un-an ke regular noi, pen teacher atum aphanta. Lasi non nanglitum ta methang pelang noi, grammar lo. Lasi non ma ke university pen approve, university pen ketok ke la Karbi alam charli nang pu lalo. Lake university pen masi publish lake. Lalo, lapen isi ke Longkam Teron akitap abang aphan, lata isi a-basis lo. Lapen isi Khoya Sing Hanse ketok akitap ta penang do, alangli kitap abang available kalite. Labang ke university pensi publish ma lake university pensi nelitum aphan nangpibom. Lapen hala Longkam Teron abang ke lake asopo Arun Teron pen chingki ma labang nelitum center pen publish det. Anke hala Khoya pen Hanse ketok abang ke labang ke alangli laso authority ta nangpipe amat labang un-edet. Lapen dak isi do tula dictionary Karbi Lamtasam. Karbi Lamtasam namji pote epak 1000 ador sopik. Lasi nanglitum pilo keklem nangpo, nanglitum dak mo anuttin ta Android mobile ke dorek, mobile along le la dictionary langden. Anke la kitab nangjoklotpo. Karbi Lamtasam pu bernoi Google along. Hadak vangpo. Anke hadak head word pu along kopi pa Karbi a-word type noi. A-meaning vanglappo. Karbi a-meaning chot ta kali, English ta do-i, Assamese ta do-i. Ako Assamese a-word, ba English a-word pensi Karbi riji pote hala head word pu along kali ra, definition pu along le click thunoi. Definition pu along click lo pulote nangli English a-word type noi. Anke Karbi dak a-meaning vangji. Lasi lake Anandaram Barua, ABILAC pu, Anandaram Barua Institute of Language, Art and Culture pu. Lasi non la Diphu lo tema la Center for Studies in Karbi Language and Culture ke MOU dolo, halaso regional center lo dak lason. Lasi dictionary lahelo, nanglitum aphan neli tangka 1000 jokplot abidi si nangthanlo, hala ke buhi thet thet tan tan lang nanglitum la 1000 abang ke Lamtasam abang namjokplotpo, la mobile le dictionary pinchong. Lasi non nephong nang repeat thulo, Karbi a-word pen pulote head word pu longlo, ako dak definition pu do-i, English a-word, Assamese a-word pote definition pu along click noi, anke English a-word, oh, lahelo kitab. Lahelo jo. Arthatik. Hala director abang ta pi tong matha len lo ne. Preface along neli men lok batai kep bak do abang kesungpo. Neliphan encourage lo ta ho. La ekdom lahai aphrang pen. Amat director abang ta ekdom lason jo. Lasi lalo. Lapen ke kacharli abang lahenlo, grammar abang kecheng pen serious enangpo. Lasi ong-elo, lasi don dolang. Pini ke preliminary class ateng lo. Introductory pusi neli ke hadak kecheng arni kedo do. Nelitum labang isi tradition asonsi pinchongdetlo, pini ta introductory ason lo jo, pupu chepachini chepathailo, lapen neli ta basic university aim abang lalo. Lasi non degree, non kacharli pen longlok pen mo aphi ta aphan kenangji, kevangji arni ke research nangji, language kapadevelop nangcherapdunji, lahelo nangtum kadokave ta nangthurdun pak nangpo, lake neli jongjong asai kalilo, nangli jongjong asai kalilo, lake nangli neli pu kali lake. Ilitum pu abang nangji lake. Lalo pulote aphrang dam unpo. Lasi lake inutvet lamen amei chot ta un-e, center chot ta un-e, public pen kachetongdun un-e. Lasi ladak ke practical ta do nanglang. Lasi mo pen nangthanbomlo, nelitum keklem nangkeja atum amat ta neli amat ta certificate ave, ta neli ke mo pen certificate chenlo te mo pen alam ason vangji lipo lata. Nanglitum pen hangjo lipo. Athe neli si ako admission nangpilipo. Neli si question nangset dunlipo, answer script nanglang ta neli lipo anke. Anke neliphan nang ke neli lipo. Lasi neli ke la degree abang nangnelo. Seta la-an ta choklo. Seta non abang ke angsong kepon nangji. Lalo. Lasi lahenlo, than-elo, pen song bong jongsi nanglitum kopine a-doubt dolang, karju nangji, kachini nangji dolang pute non nangarjukhi ta chok. Lasi apor nangpilo. Kardom. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen non mat ke nelitum kedo abang ke Jengkha havar si dolo. Jengkha havar aphan isi birta keme. Athema ladak class opening ceremony pini Khajai Beng labangso dengponlo. 6 month certificate courses of Karbi language at Center for Studies in Karbi Language and Culture. Lasi labangso Jengkha along amatsi labangso center pini abang ke ingpuponlo, ning karong abirta lo ilitum akhei aphan nongme vanpi asonlo, lapen ladak ilitum kachinghon nei, ning kachethe nei principal sir do, alangli ahin pen le lamthe isi. Kardom, Karbi Longri, Karbi Anglong Live apharangke atum aphansi puthot kechengsi neli ahin pen kardom pajirlo, lapen te bangso media pen, bangso media kelang arat atum aphan sitame neli ahin pen isi pajiniji abang ke lahelo. Ajak dingklui pen kabor-i kachingki chingvai ajoine, pining abang ke labangso 6 months certificate course kethan angdeng dak West Karbi Anglong, Mijang Karbi Anglong apharman Jengkha Center pu alonglo, dak Bamonpo College along. Lasi pini abang ke class kecheng arni lo, lasi class opening ceremony pusi nelitum ahin pen pamanponlo. Lasi bangso asai along, jasemet pen nelitum ahin pen kachophapon songja mate alohi sarpo lo abang ke akehai Longsing Teron, alangli abang ke Center for Studies in Karbi Language and Culture, laso director lo, lapen labangso aphi chetongthu dolang, alangli aphi abang ke akehai Sarim Bey, Nijang Karbi Anglong Lammet Amei President, lapen te puthot Karbi Cultural Society Tiripi Klembangphu akehai Rensing Timung, lapen te Karbi Lo Charli Asong dak pu Hamren Regional Committee Klembangphu akehai Humson Teron. Alanglitum si pini bangso amei along jasemet pen nangchetongdun pen nelitum ladak keklem kedam nangji pen kedanglok, nelitum Karbi akhei elam aki kosonsi kepaphrang thekjima, kosonsi kepachan thekjima, kosonsi ansose kachipirti pen nelitum bihek pen ha saru sarhang ang angbong sitame asitin aphuthak, asitin asonthak, aphuthak sitame, alamthe aphuthak sitame, ilitum bang kaprek akhei en ipin pen, ilitum mena akhei pen alam pen chiningje pensi kosonsi chepador unjima, lahai hui kadokave aphuthak bidi seri nangphan apotsi alangtum sitame ansose neli ahin pen kurvangthu pajirlo lapen pini labangso a-course along nangkacharlidunji aphan men kachethap abangphu bangphi an sitame pini chetong thailo. Lasi laso kachetong thai angbong pen alangtum aphan sitame neli ahin pen ahokpet aron atang ateng pen kecharli ra isi kemesen angthek chepaklang thekji pusi neli ahin pen ningthepon. Lapen ke puthot kejutsi abang ke neli ahin pen ningje kangtung abang ke lahelo. Nijang Karbi Anglong apharman si labangso center kevang, kepanong pensi kevanglo, lasi Nijang Karbi Anglong pen Karbi akhei konat an ma kedo ariso ejang atum an abang ke 12 angdeng kepass tang atum an abang ke labangso certificate course along charlidun unpo lapen charlidunsi nanglitum sitame mena akhei uve kimi pen kedanglok saru sarhang sitame non anta ahokpet Karbi alam kachinine kethekthe kerere atum dopiklang, si alangtum aphan kethan kemum lapen te puthot nanglitum sitame mo school college a-level along ta Karbi language subject doji, MIL labangso subject apharman nanglitum ta inut thanbangphu mate language teacher keman unji ajakong chepadopo pusi neli ahin pen ningtheponlo. Lasi kadokave aphan sitame puthot kardom pajirsi neli lamthe ikpo.